Si c'est seulement moi-même qui concevoir comme ça. Depuis mon environnement comme ça, côté que une belle pied bois, un bon petit vent et que vous entendez bruit dans la mer, moi envie de dormir. Pour tout le monde dans la société noire, le fait que vous dormir, vous gonfler, vous voulez dire que vous bien dormir. Est-ce que c'est toujours vrai? Ronflement, c'est bruit que nous entendons les moun n'a dormi. Et bruit ça, il est capable d'un pile impact. Il est capable de parler de santé moun, tout comme tout, il est capable de gagner un impact sur la vie sociale moun. Capable ouais, il y a des moun les abdominaux tellement gonflé et ça perturbe partenaire. Ça a mettre gros discussion dans la relation, ça a même arrivé faire moun séparer. Pour moun qui enfermé moun kay, locataire, il y a des problèmes pour ça. On est capable de dire, nous n'avons pas envie de manger moun qui les alentours. Simplement, c'est un acte involontaire. Qui gens moun a fait approcher dans l'appareil respiratoire moun, il y a un ensemble de muscles, un ensemble de structures, et bien là, les moun éveillés ou les moun conscients, de regarder forme, position, etc. Mais lorsque moun est en état d'inconscience, toute bagage ça relâché. C'est ça qu'il faut voir que automatiquement moun a dormi, muscle ça yo vin antigen flasque ou bien relâché qui peut poser ça comme t'as dit une sorte de obstruction qui est capable partielle ou bien qui est capable pratiquement totale. Un bon exemple rapide. Supposons que nous avons un courant de l'eau qui descend et puis nous avons roche nous mettre là-dedans. Et qui ça fait nous avons remarqué que il y a une turbulence qui fait, il y a l'origine non seulement de bruit mais aussi de perturbation. Lorsque le courant d'air là la entrée dans la bouche là et le vin avec les structures ça, soit l'huette là, ou encore amygdale qui t'a cap ou bien nous t'a gagné langue qui trop basculer en arrière, et bien il va faire une turbulence et turbulence ça va à l'origine de bruit ça que nous appelons ronflement. Et bien qui ça facteur de mission? On t'a parlé de relâchement pour côté que le musculaire là ni antigen relâché. Supposons que nous prenons un agent sédatif ou bien nous prenons alcool. Et bien ça a un impact sur le muscle qui permet de relâcher. D'autres facteurs de risque, si nous prenons le cas de l'obésité, peut-être que nous avons trop graisse, il y a tendance à boucher voie respiratoire pour permettre de même perturbation ça. Et on constate que souvent des études que les garçons ont tendance à développer au plus. Et filles à partir de ménopause, ils viennent surpasser garçons. Si nous prenons l'autre facteur de risque, chargé, il y a un monde, par exemple, qui gagne une anomalie anatomique. Même si une anomalie anatomique, il y a un monde qui fait soit amygdale hypertrophiée ou bien une macroglossie. Mais en nous, est-ce que tout ronflement de nous gagnons deux types d'abord nous allons parler. Premier, c'est qui ça? C'est ça que nous appelons le ronflement primaire. Si on ronflement, côté que ça capable de déranger, il est capable d'aller de manière intermittente, on le période de réel, une période de pas réel, ou du moins un ronflement qui en dit en nous, ce ronflement qui pas trop déranger. Et deuxième aspect, c'est ça que nous sommes capables de voir, le ronflement qui va mettre nous dans le cas de syndrome d'apnée obstructive du sommeil. Là où on arrive dans la phase, nous sommes capables de dire que c'est l'étape qui est plus difficile là, ou encore qui est plus maligne. Parce que à long terme, il y a des complications qui vont développer par le fait que moun sa lui gagne et syndrome ça, côté que moun va gagner hypertension artérielle, nous voyons vraiment que le ronflement dans tout thème n'est pas un bagage qui est aussi simple. C'est ça que fait là on passe avec ronflement, nous supposons pas banaliser l'élément ça. Ce qui sont appelés, c'est des phases côté que nous avons dit et des pauses respiratoires. Dans le cas de ronflement tout simple, ou bien là qui doit passer et il fait bruit. Mais un monde qui doit apnée du sommeil, c'est que il y a des moments de pause côté que nous n'avons pas respiré. Et ça, à long terme, est capable d'affecter la santé. Et ça, même qu'on veut faire des patrons qui révoquent nous. Et c'est ça qui fait moins aborder le sujet. Parce que les gens qui viennent dans le travail, le fait que les syndrome d'apnée du sommeil, les gens sommeil est souvent perturbé.
Moun sa capable lever le matin, nous peut-être y a fait le mal, nous nan lever la journée toujours fait coup de tête, et somnolent, etc. Et ça a affecté vie sociale vie économique parce que si on arrive dans le travail ou pas performant assez, patron est capable de révoquer aussi plusieurs avertissements. Tout d'abord, nous connaissons l'histoire ou encore l'anamnèse, c'est un bagage qui est important. On a venu pour nous. Et automatiquement, on a venu pour lui, il faut qu'on prenne en compte l'antécédent. Est-ce que nous avons d'autres signes associés? Est-ce que nous sommes hypertendus? Est-ce que nous sommes obèses? Est-ce que nous avons un paquet de facteurs qui jouent en faveur de nos syndromes d'apnée obstructive du sommeil? Et l'autre chose qui est important, des modes de vie. Est-ce que ce sont gens qui ont utilisé le téléphone, l'État, nous sommes gens qui pas dormi à force que notre propre travail, il faut qu'on prenne ça en compte, parce que ça peut être extrêmement important lors de faire prise en charge. Est-ce que ce sont gens qui ont pris caféine, produit qui est taurine, qui est caféine là-dedans? Il y a des signes que nous relèvons, des signes d'alarme. Généralement, c'est pas partenaire qui est mieux placé pour l'expliquer. Si par exemple, nous avons un sommeil qui est extrêmement perturbé, nous avons des étapes d'étouffement, il faut prendre ça en compte. Si nous avons une hypertension artérielle, ou bien nous avons une obésité, mais qui est presque à l'état morbide. C'est-à-dire, le IMC est capable supérieur ou égal à 35. Un élément qui est extrêmement important, c'est pour de la vie. Ça, c'est nous l'examen pour faire pour capable de garder mode de sommeil. Est-ce que le sommeil est extrêmement perturbé? Est-ce que ce sommeil là correct? On passe rapidement dans ça que les prises en charge. Mais une chose qui est important, l'objectif là, il faut regarder réellement comment on est capable d'améliorer le sommeil. Et une première bagage que vous devez faire, c'est agir sur le mode de vie ou encore les facteurs de risque. Et si ça n'a pas suffi, pour capable d'aller à plus de échelle. Plus de échelle là, c'est qui ça? C'est l'utilisation par exemple des dispositifs pour les gens qui ont macroglossie ou encore les gens qui ont des déformations anatomiques, par exemple au niveau mandibulaire. Nous sommes capables d'utiliser des dispositifs pour permettre que bagay ça partie ça mette en place. Si ça n'a pas marché, on est capable de référer vers un chirurgien côté que vous êtes capable, si c'est des produits qui à l'origine, vous êtes capable d'enlever, ou encore si vous avez une hypertrophie et de amygdale, vous êtes capable d'enlever. Et si vous avez d'autres troubles, par exemple le rhinite, etc., en fonction de cause là, et puis vous êtes capable de traiter. Donc désormais, on va éviter de dire que les gens ont conflit, que la vie au contraire, on va chercher qu'on est qui ça qui fait mon conflit, on est capable de venir visiter un spécialiste, un médecin, et s'il le faut tout, on est capable de donner des conseils pour capable de tout comme mettez les oreilles en bas tête, faites tout un petit gens vidéo, m'inspirez que cette vidéo ça fait de nous, abonnez, partagez, et puis on a pour une autre vidéo pour bien d'études.